Hello, leishiya Tangkhulnaobing. Arui apam hi Somra apamna. Chieina Somra apam hi ringphālāk kahai apam akha ngasāda leiya. Athumwui yur hi Tangkhul yurna. Chieina arui ina nganingda khalei khanukshong, shongfa theida khalei hi ngachān vākhavai shongfana. Chieina arui hi ngachān vākhavai shongfali amu hi khuida khalei sāna. Ithumna atungmak shangakha ithum local, Somrawui local area pa hi ithum theisamphangra. Chieina athumwui mibing hila ringphālāk kahai miyur akhana. Athumwui apam chila teomamei eina chitheikhavai sāga. Yarui saikorana ringphālāk eina yangmilu, ningshira.